Ahoi nangthak-et aphi mena ahoi along nangkacherai pute kanahokdun dokok. Lasonsi Hojai District asor atum Karbi Anglong arlo nanglut pen sangti kanghupon bom aphi ta forest saikhi atum pen kethekdun longledet ke isi manghumeme ason. Non malom ahoi adui alam keso luk sodak angbongsi dolo. Bonta Jangmipo niphai 28 arni adap 10 apor malom Dokmoka Range keparlo Sitalbari pu along Karbi Anglong pen Hojai District along Hojai District asor atum machine pen sangti kephurbom ahut Karbi Anglong ahoi nanglut choksi sangti kesanpon mate Karbi Anglong sangti kephur adilung adilungsi thekponlong. Bonta pi apotsi forest atum kachiraikomdun avedet ma puta arjupon meme. Athe kanahokdunbom ke Karbi Anglong ahem arlo ahormusi dunbomlo. Lasi laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi piponra methang ahormu chiraikomdunte mesenji. Jongsi chiraikomdunde te kanahok ke methang alongsi kanahokdun dopo. Jongsi chiraikomdunde te kanahok ke methang alongsi kanahokdun dopo. Lasi ardi piponra chekhangdun asonte mesenji. Dokmoka Range, Sitalmari pu alongsi nangpurilo na, laso adim ke ho, kapuri ke Dokmoka Range atum. Lasi, sangti apipe dak henlo, la neli nung henlo dak kamajo la itum Karbi Anglong. Alangtum a-border nangparphitsi itum non dak Karbi Anglong sangti si alangtum nangphurbomlo. Lasi lapuson ahut, nelitum abangke nangtheklongloklo, nangkahumri pen lasonsi Karbi Anglong sangti nangkephur theklongloklo. Bonta me, forest atum abang kopi apotsi dak theklongdet ma, isi arju memelo. Alangtum si lahai akam ke kachiklem nangji pulo, a-duty ahai ke alangtum abangke patang ke. Bonta alangtum non ateng te nangkachihumri redet asonsi thekponlonglo, lasi Karbi Anglong sangti abangke alangtum un-an ponbomlo non apor ke. Ilitum abangke machine use longlepo amen pen tonkoklo, bonta alangtum abangke, a-machine ke alangtum chibipo, Hojai district chibipo, tame a-pipe apong na nangkethonji abang itum Karbi Anglong nangsi nangthonpo. Lasi lason pulote itum akanahok itum Karbi Anglong asangti, Karbi Anglong a-property si itum akanahok itum plangdetlo. Lasi lason non ason jongsi nang-enbom itum asangti ke itum akanahok dunpo, mate ke-ik dun ta seme dopo. Lasi labangso aputhak, department hoi atum nangtum ardi piponra, nangtum un-an pen lason, kachelangponra, methang adim kachiraikom aphan nangtum bor-ipon tha. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.